Tripura hasteni sikla siklirokni bagwi Tripura Idol khwlainani koktwma kaham tubui phaimani TTAADC hapang. Amno twino tini November 9 salmani sangrong salo paithak kokthum panda khwlaiwi saklaikha TTAADC hapangni EM Suhel Debbarma. Kokthumnairokni bwskango tangwi Tripura Idol songchanani yapri naharkha, abono twi srai srai sawi khwnarwkha EM Suhel Debbarma. Phainai November 15 salmarini simi puila audition chengjaknai. Tinini kokthum pandao EM Suhel Debbarmani logio tongo TTAADC hapangni Additional Chief Executive Officer tei ICA bedekni Principal Officer akusong. Chini joto media friends rokno hambai, tini norok jora swnamwi tini oro phaimani bagwi, koktwma awai khlainani bagwi. Chwng tini TTAADC hapangni ICA bedekni bwkhaktwi tei waisa chwng tini final je press meet khlai thangwi tongo. Chini o jagao tongo achukjak chini TTAADC hapangni chini Additional Chief Executive Officer, tei khoroksa tongo chini ICA bedekni chini Principal Officer. Tini final chwng joto chini judge rok bai achugwi chwng joto decision nalaimani yagulo chini joto je experience holder music o borokno twi chwng kok chalaimani yagulo chwng tini final press meet khaina thangwi tongo. Phainai 15 tarik simi chwng audition chengnai, norokno ang haino hai saklai phinai tini o press meet ni bisingtwi. Puila audition najaknai North Zone 15 tarikh o, o mas ni. 16 tarikh o hwnkhe Unakoti Zone, Dhalai hwnkhe Sikaribari thaio najaknai, Khowai Zone Tulasikogo, Sipahijola Zone Bisramganj o, Gomoti Zone khe Killa o, South Zone khe Birchandra Manu o, West Zone khe Khumulwng o. Chwng tei kisa mono clarify khainai, tangwi chwng o Tipra Idol event no narwkkha. Chwng o event no narwkmani chini naharmung hwnkhe chini jabuk ICA bedego chini je culture no develop khlaina bagwi je chwng o bedek no twi tongmani. Chini obo culture ni bagwi no chwng o samung no chwng ma tangnai. Aboni bagwi chwng uansukha chini young star rok, tabukni je o chini young generation rok, chwng joto chwng music no hamjago, western music wngthung, classical wngthung, Sufi wngthung, semi classical wngthung, kwbangma music no chwng hamjago. Phiyaba chini folk music no interest nukmani chwng belai kheno kisisa eba limited nukjago. Tai hwnkhe jekunu dophao sinimung manna hwnkhe dophano mwthangwi narwkna hwnkhe bini culture bo belai kheno important. Aboni bagwi chwng uansukha chini young star rokno, chini next generation no, chwng borokno music interest no je tongnai rokno, chwng borokno modern rwchapmani logi logi chwng borokno chini joto indigenous ni je folk je music no borokno interest phunugwi borokno phwrwngwi chwng bwskango chini je hukumuni je chini bahai no je sara world eba sara duniya o sahari rinani bagwi chwng kaisa initiative najakkha. Hwnkhe abo chwng clear khaina muchungo omono tabuk chini joto indigenous language ni folk no chwng oro joto participant no borok participant khlainai. De participant khlainai no omono sanani muchungo norok puila swkang modern kaisa music bai norok audition rinai, aboni logi o norokno judge rok sanai, jekunu kaisa folk tune ni norok music no norok ma rwchapnai. Tabuk kokni bising kok, ang tabuk Kokborok rwchapkha, phiyaba ang Rangkhol folk tune ang rwngo, eba folk music ang rwngo, bo Rangkhol folk music bo attend khlai mannai. Tabo ang Kokborok rwchapma logi logi ang Kaipeng ni folk music rwngo, ang Kaipeng ni folk music bo attend khlaina nangnai. Tai hwnkhe chwng joto indigenous je folk je music no chwng mwthangwi narwkna bagwi chwng o kaisa initiative nakha. Tangwi hwnkhe tabuk jorao folk hwnkhe bui uansugo je Jadu College simi hinwi. Jadu College simi ya, joto indigenous je folk no chwng important riwi chwng bono mwthangnani bagwi chwng mo initiative najakha. Tabuk kokni bising kok, tabuk chini Chakma bosongni borok phano wngthung, basa Kokborok rwchapmano. Bo Kokborok rwchapmani logi logi, modern rwchapmani logi logi, bini je Chakmani je folk music, abo bo present ma khlainai. Tangwi hwnkhe chwng saimano, chini sinimung chwng chini folk baino, chini own music baino chwng sinijago. Nwng jeswk phano western music kwrwng di, nwng jeswk phano modern rwchapmung kwrwng di, nini sinimung nwng abo bai maya. Je hathai phano thangdi chwng chini sinimung, chini Jadu Kolija, chini Mamita, chini Goria, chini Hojagiri, chini Lebang Bumani, chini Mayani Kapmani, chini Waying Khilimani, kwbangma chini Rangkhol bosongni wngthung, chini Dalong bosongni wngthung, chini Chakmani wngthung, chini Riangni wngthung, chini Kukini wngthung, chini Ranglongni wngthung, chini joto indigenous je language chini je own folk music tongmani, abono promote khlai bwskango chini young generation no, chini next generation no bongni thani yapharna bagwi chini o naharmung. Aboni bagwi chwng tini o Tipra Idol chwng narwkjakkha. Hingkhe o kwrwngkukni bising kwrwngkuk chini judges rok tongnai, bo chini judges rok select khaimani bisingo no chini o rwchapmung kwrwng bo oro phainai. Hingkhe tabuk tei khe saklaimung. Chini total satta, chini total atta zone tongo. Atta zone o joto zone no audition nanai abo chwng chini oro officially joto notification sogwi nai chini zonal, chini ZDO ni through twi, chini sub ZDO ni through twi norok form bo collect khlai manai. Norok form collect khaina bagwi norok joto office o manai tei registration fee hingkhe norok 50 rupees khlaiwi norok registration khlai mannai a jagao. Tei a jagao chini joto participant bagwi norok a jagao thangwi chini official staff tongnai aro norok thangwi form collect khaiwi a jagao norok registration khaiwi norok bisingo hall bisingo enter khlai manai norok audition bagwi. Hingkhe a jagao chini judges rok tongnai. Hingkhe tabuk age limit hingkhe 15 years ni simi 25 years jora a jagao age limit tongnai. Tei date of registration hingkhe 9 tarik simi norok mannai, khlai mannai. Hingkhe kunu music instrument eba aro o allow tonglak, noni raw vocal no norokno judge khainai norok, khali music o no norok rwchapnai, a jagao judge rok norokno choose khainai, nwng capable de capable ya rwchapnani bagwi borok chini judge rok aro tongnai. Hingkhe tabuk audition time hingkhe phungni 9 ta ni simi saringni 3 ta jora joto zonal o a jagao norok wngwi manai. Hingkhe language hingkhe chini jekunu indigenous language norok a jagao present khlai mannai. Tei norokni indigenous language ni norok own folk abo must be a audition norok present khlai nangnai. Aboni bagwi norok a indigenous je chini folk music abono no prepare khlai ma phainai. Tabuk kokni bising kok tabuk chini Hojagiri music phano wngthung, tabuk Kokborok music rwchapkha, modern. Tabuk chini Kokborok chini modern rwchapkha. A modern rwchapmani pore khe tei thaisa rwchapna jat saphuru khe norok jekunu indigenous language ni norok kaisa folk music present ma khlainai. Chini naharmung khe chini folk music no mwthangwi in future o sara world o chwng phuarwi rinani, saharwi rinani, tei chini youth rokno chwng chini folk phwrwngwi chini folk no chwng mwthangwi narwknani abo chini naharmung. Aboni bagwi chini o jagao atta zonal bisingo proti zonal ni paanch jona, paanch jona, paanch jona khe chini judge rok sai tubunai. Total chini o central level o phaiwi gala round o 40 jona norok a jagao participant khlainai. Gala round ni pore gala round no filter khlaiwi theater round no tei 15 jona a jaga tongnai. A jaga filter wngmani pore semi final o 15 jona pore theater round o 15 jona filter khai semi final o 10 jona thanai. Semi final o filter khamani pore paanch jona final o thangnai. A paanch jona final ni o je kwplai wngnai, first prize hingkhe 1 lakh mannai, second prize hingkhe 50,000 mannai, third prize hingkhe 25,000 mannai. Hingkhe aboni logi bo chini je rwchapmung kwrwng rokno je final o thangnani swkang jephuru semi final pai final o thangnai borokno oro chwng 4-5 din moto chwng oro chini headquarter toniwi chini music college ni je instructor je Jadu College o kwrwng je rwchapmung kwrwng je oro phwrwngnai rok tongmani borok bai train khlaiwi chwng borok kwrwng kuk khlaiwi chwng final o chwng borokno swnamnai. Gama hai kheno chini joto participant rok norok ready tongdi bwskangni bagwi. Norok jekunu doubt wngwi tongkha khe norok jani jani sub zonal eba zonal office thangwi norok norok doubt no clear khlai mano. Norok aboni bagwi norok joto jani jani prepare khlaiwi norok jani jani zonal o je date rimani a jaga thangwi norok participant khlai mano. Tei Khoroksa je participant duita, dui tinta jaga thangwi, dui tinta zone o thangwi participate khlai manglak, kaisa zonal no khoroksa participate, khoroksa je participant participate khlai mannai. Hambai. Kholom khe kaisa jaga da manai na? Joto zonal o manai, joto zonal o manai. Joto zonal o manai. Kintu participate tabuk oni bisingo tabuk nwng Khowai zone o nwng audition rikha, aro nwng tikiliya, taisa West zone o phai nwng rimaya. Already nwng aro ripaikha, nwng aro no judge nono khlai paikha. Competition khe kaisa jaga da wngnai na, ja zone o alada? Joto jani jani zone o date rijak tongo, o date norok nong through twino chwng awimung rwnai, tei officially bo chwng pathoknai. Final khe bo, Final hwnkhe o chini o central level hwnkhe chini Khumulwng wngnai. Khumulwng. Final date khe chwng announce khlai ko, jephuru chwng o program pai phan phoro hwnkhe chwng omono announce khlainai. Age hwnkhe bwswk ni? Age hwnkhe 15 ni simi 25 jora. Tai hwnkhe o age no chwng chini artist chwng fresh artist khlai chwng borokno phwrwngwi tlangnani in future ni bagwi chwng jora rinai. Hwnkhe kuno limited da tong borok je form naharwi? No, not limited. Unlimited. Unlimited. Unlimited tongnai, je joto participate phai participate khlainai o age ni bisingo. Hwnkhe je kwrwng kukno chini judge o aro sai tubunai. Borok. Judge khe alada alada wngnai, yang ni Khumulwng alada wngnai na north ni alada, abo hai judge wngnai na? Judge hwnkhe o select khlai phuru hwnkhe chini central no hoito no judge, o judge oro thani khe bo select khairoknai phiya central o hwnkhe chini gala round hoito khe chini President Award manjak chini Tripura hani chini borom gwnangjwk Torobala Debbarma tongnai, tei khoroksa chini Tripura ni belai rwchapmung kwrwngkuk sal kolma romwi rwchapwi tongnai classical belai kheno expert chini borom gwnang Hemanta Kumar Jamatia tongnai, tei khoroksa tongnai chini puilani simi Kokborok rwchapmani chengwi phainai chini radio artist eba A grade ni singer chini borom gwnang Satyaranjan Debbarma bo tongnai, tei bo tongnai chini Tripura hao puila chwng Kokborok rwchapmung hamjaknani bagwi phwrwngnai. Chini music no tamwi sara Tripura o guriwi chini rwchapmung Kokborok no hamjakna phwrwngnai chini borom gwnang Kwplai Jamatia bo tongnai. Tai khoroksa chini lyrics swina kwrwng, compose khaina kwrwng, chini jotoni khachuksa eba chwng hamjagwi phaimani cherai phuru simi chwng khwnai phaimani o singer borom gwnang Arun Debbarma, bobo o judge o tongnai final je gala round simi. Aboni bade chini north o tongnai chwng oro norokno officially chwng rohornai chini Joshua Halam, chini borom gwnang Sadhana Riyang, chini borom Sanjita Debbarma, borok zone wise khlai chwng a jagao chwng singer no chwng musician bai khlai chwng pathoknai. Kuno abo idol hwnkhe kuno buta rok gwdang no final rok abo hai. Chwng o jagao chwng voting system ya, chini judge no decide nanai. Judge no. Judge no decide. Buta buta kwrwi. Tangkhe chwng a jagao chini judge no kwbang kwbangma chwng category ni chwng judge select khaikha. Tabo chini borom gwnangjwk bo Torobala Debbarma, bo khoroksa President Award manjak. Bo Jadu College rwngo, bo Jadu College bo guide khainai. Tai bini classical rwngo, bini expression wngthung, tune wngthung, classical wngthung, chini Hemanta Kumar Jamatia borom gwnang bo rwngo. Tei chini borom gwnang Kwplai Jamatia borok je expert agini chini je kwcham kwcham je kwrwng kukrok, borokno bo chwng omo hai kheno borok judge khlainai. Tei final o chini je sara Tripura o chini je kwbangma je rwchapmung kwrwng tongnai rok chwng borokno bo honor khlaino chwng final o chwng borokno invite khlainai joto singer no. Final logo khe lukurok nainani bagwi sepsa bo. Lukurokni bagwi no bo. Bebak lukurokno phunukha, tei chini talent no tiklai chini je hukumuni je chini folk tune no je kwmai tongmani, bono sosawi bo chini youth rokno chwng yapharwi ri mankha, aboni chini naharmung. Kaisa hambai. Zone ni nijini zone no audition rwyawi, ganani zone o thangwi audition rwwi de mano? Rimano, but not more than one time. Mane, ekbar bo rimanai, ekbar, takon bisingo tak Khowai o bo ribuliya, bara oro phaikha, West zone o. Bo already register wng paijak o jaga o. But o jaga tiki haino bo tisa Khowai thang rimaliya ta. Ekbar no rimanai, kaisa jaga o.